Ministériu Interiór, Autoridade Protesaun Sivíl, hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste, halo reuniaun rede jestaun ba risku dezastre. Atividade reuniaun ne'e realiza iha salaun Cruz Vermelha Timor-Leste, bairru Formosa, Dili, kuarta-feira, loron 26 fulan Marsu, tinan 2025. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Jesuíno dos Reis de Matos Carvalho, afirma, liuhusi enkontru ida-ne'e, hamutuk fó hanoin ba malu, oinsá mak bele haforsa liután jestaun ba risku dezastre hodi tulun komunidade sira. Inisia enkontru ida-ne'e ho hanoin ida katak durante ne'e loos ami la halo la, ami preparadu hela. Maibé tanba iha preokupasaun uitoan ho buat ne'ebé mak akontese durante ne'e, ami haree katak di'ak liu ami bolu malu tuur hamutuk, hodi fahe hanoin, fó hanoin ba malu, oinsá atu haforsa liután jestaun ba risku dezastre. Tanba governu prevee orsamentu, parseiru sira mós fó apoiu, maibé ita mós tenke prepara an halo didi'ak. Tanba ne'e maka ho liñas ministeriais husi governu ida-ne'e, ami bolu malu ho parseiru sira, liuliu hanesan agora, agradese wa'in ba CVTL hakarak fasilita sorumutu ne'e, ho ONG lokál, ita-nia maluk sira ne'e hotu, mai hamutuk para oinsá atu haree, atu haforsa liután hanoin ida ne'ebé mak ita hatete dehan halo jestaun di'ak ba redús risku ba dezastre. Ne'ebé ami hakarak halo jestaun ne'ebé mak di'ak. I ami durante ne'e servisu hamutuk duni. Só ke ami hakarak atu hametin liután ami-nia rede ne'e para atu haforsa malu, hakbiit malu entre governu ho kolega parseiru sira hotu para fó hanoin i bele tulun ita-nia komunidade sira. Enkuantu Sekretáriu-Jerál Cruz Vermelha Timor-Leste, Luis Pedro Pinto hatete, ne'e enkontru regulár ida ne'ebé realiza kada fulan tolu, ho rede jestaun ne'ebé lidera husi Autoridade Protesaun Sivíl. No agradese ba Autoridade Protesaun Sivíl ne'ebé halibur parseiru sira, tantu ONG lokál, liña ministeriais no UN, fó ideia ba malu kona-ba atividade saida mak bele halo iha futuru. Enkontru regulár ne'ebé maka rede jestaun risku dezastre, ne'ebé maka lidera husi Protesaun Sivíl, Autoridade Protesaun Sivíl, ne'ebé mak durante ne'e ita hala'o kada fulan tolu-tolu, i maski la la'o fulan tolu-tolu ne'e kleur ona, maibé iha fulan ne'e ita agradese ba Protesaun Sivíl, tanba ho hanoin tomak para atu halibur ita-nia parseiru sira, tantu husi NGO sira, NGO lokál, husi parte liña ministériu sira, no mós UN, para atu mai, para atu bele fó hanoin ba malu, fó ideias, haree kona-ba atividade saida mak ita ba futuru, ita bele haree hamutuk para atu bele servisu hamutuk di'ak, suporta malu di'ak liután. Tanba asuntu jestaun risku dezastre ne'e la'ós asuntu ministériu ida nian, ho organizasaun nian ida, maibé parseiru hotu-hotu, ita hotu-hotu ninia hamutuk ne'e mak hodi bele oinsá mak bele haree iha, hanesan ba iha asuntu jestaun dezastre nian. Tanba ne'e mak enkontru ne'e atu hala'o para atu bele partilla ba malu informasaun saida mak mais ou menus organizasaun sira-nia hanoin, ideias para halo programa, halo atividades, intervensaun ba jestaun dezastre ne'e bele di'ak liután. I mesmu tempu mós, ou seja, enkontru ne'e mós sei, hanesan, sei ko'alia kona-ba termus de referénsia, kona-ba rede ne'e ninian para atu bele fó hanoin ideias para ita bele hetan aprovasaun husi prezidente autoridade ne'e para ba futuru ne'e, oinsá maka parseiru hotu-hotu, komitmen parseiru ne'ebé maka halo programa jestaun dezastre nian ne'e bele iha rede nia laran para atu bele halo programas ne'e bele di'ak liután ba futuru. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.